Selamat pagi man banta kerina. Mari dage sibenaken doa paginta i bas jam erpagi-pagi wari enda. Sope kita masuk ku bas pertoton, rende kita lebe ibabai kekelengenta Esri. Bujur. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, Dibata si Mada Kuasa, Dibata si dem alu keleng ate. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda. Erkiteken banci denga kami bengket ku wari si mbaru enda pulung kami i bas Zoom meeting kami enda guna ertoto ras-ras man Tuhan, gelahna banci pe perdalinen kegeluhen ras perdalinen gereja Tuhan erdalan alu mehuli. E maka Kam si masu-masu kami kerina si enggo bergabung, o Bapa. KuasaiNdu pusuh perukuren kami, guna banci ka kari idengkehken kami kataNdu arah pertua kami, pertua Abang Bapa Paskal Brahmana. Pasu-pasuNdu persikapenna, tangkas kataNdu ibegiken kami, jenari ersura-sura ka kami guna ndalanken kataNdu. Pasu-pasuNdu pe diaken emeritus kami si maba pertoton sapaat, Pasu-pasundu pe kekelengen kami Esri si la erlatih-latih guna ngelitken lagu-lagu. Pasu-pasundu kerina sarana si ipagiken kami. Endesken kami doa pagi enda ku bas tanNdu pemenana nari kari seh ku pendungina. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Sope kita ku Kata Dibata si babai pertuanta, sipuji ka Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nderbih tah pe lola, ras si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah, nterem denga kalak si kelsehet, erbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai kuterna pe tundulen, daram-darami ingan man tundalen. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nderbih tah pe lola, ras si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nderbih tah pe lola, ras si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah, nterem jelma mbue erbagena, lit pe berubat rusur sapih ia, sura-surana lalap ibinkenna, kata Dibata ndauh nge kap rasa. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si nderbih tah pe lola, ras si la payo kerina banci roba. Adi Dibata si mereken serpang luah. Endesken kami man kam, Awang Pertua, bujur. Senina ras turang, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas erpagi-pagi wari enda, sebab banci pakeken kami waktu kesempaten si berekenNdu man kami, guna reh ndahi Kam i bas pertoton janah mbegiken kataNdu. Tuhan, gundari ate kami mbegiken kataNdu, pasu-pasu dage kami si erbelas, pasu-pasu kami si mbegiken kataNdu, Tuhan, maka tangkas kal pengangkan kami, kai kin sura-suraNdu si pesehndu ateNdu man kami, janah kataNdu banci pakeken kami jadi ciken ras tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap begikenca, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, si jadi pengogen, jadi persinget man banta i bas perjumpanta bas pagi-pagi wari enda, ibuat i bas Kitab Matius, Perjanjian Baru, Matius 19 ayat 13 seh 15. Kuogeken jenda nari, Matius 19 ayat 13 seh 15, bagenda katana, Jesus masu-masu danak-danak. Jenari reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus, Atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Tapi iambati ajar-ajar Jesus kalak e. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sebab man kalak si bagi enda kap Kinirajan Surga." Ipasu-pasu Jesus danak-danak e kerina, jenari lawes Ia i bas ingan e nari. Senina turang si kelengi Tuhan, enda me ogen i bas erpagi-pagi wari enda jadi persinget man banta, janah arah ogen enda si jadi garis bawah man kami ntah pe menjadi tema persinget man banta, emkapken bagi danak-danaklah reh ndahi Tuhan. Bagi danak-danaklah reh ndahi Tuhan. Senina turang, arah pengogen enda si menjadi penungkunen man banta. Kenca kuoge nderbih Matius 19 ayat 13 seh 15 enda jadi penungkunen man bangku, kai kin maksud Jesus maka katakenNa, "Sebab man kalak si bagi danak-danak kap Kinirajan Surga"? Enda ikataken Tuhan Jesus maka man kalak si bagi danak-danak kap Kinirajan Surga. Arah e senina turang, arah ogen enda lit telu hal si banci menjadi catatan man bangku, jadi persinget, janah jadi kesimpulan mungkin banci ka kari si oge arah Matius 19 ayat 13 ras 15, banci kari si dat piga-piga hal, engkai maka nina Tuhan Jesus, man kalak si bagi danak-danak kap Kinirajan Surga. Pertama lebe, senina turang si menjadi catatan man bangku, uga kin bagi danak-danak. Danak-danak si pertama lebe menjadi catatan man bangku, kataken polos ras apa adanya. Enda me lebe sada si lit i bas danak-danak, polos. Polos ras apa adanya. Uga kin litna, bage me reh ndahi Yesus. E maka catatan si peduaken man bangku emkapken anak-anak la ibebani persoalan-persoalan. La ibebani soal harta kebayaken. La ibebani soal kemiskinan. La ibebani alu aturen-aturen. Kita terkadang i bas kegeluhen enda melalasa aturen-aturen si membebani, si menghalangi kita reh ndahi Yesus. Sinin saja i bas ogen Matius 19 ayat 13 seh 15 ndai. Uga erkiteken aturen, murid-murid Jesus menghalangi anak-anak enda reh ndahi Tuhan. Engkai? Sebab je Tuhan ngerana mberitaken Berita Si Meriah man jelma si nterem i kuta Judea, i daerah Judea. E maka pemikiren murid-murid Jesus, adi ku je kari danak-danak enda, danak-danak enda la kap sieteh piga enda, banci telu, empat, lima, banci enem kalak si reh ndahi Tuhan Jesus, mengganggu. Mengganggu perjumpaan e, menimbulkan keributan. E maka aturen-aturen si ban justru menghalangi anak-anak enda reh ndahi Jesus. Banci jadi bas kegeluhen enda pe senina ras turang aturen-aturen si ban menghalangi kita reh ndahi Tuhan, erkiteken melalana aturen-aturen. E maka, sada hal si kuidah i jenda, anak-anak enda la ibebani oleh persoalan-persoalan soal kebayaken bayak atau tidak. Lit hartaku ntah lang, mejile uisku ntah lang ndahi Tuhan, la menjadi persoalan bagi anak-anak. E maka ia la ibebani oleh aturen-aturen. Aturen si erbansa menghambat kehadiran anak-anak enda reh ndahi Tuhan. Aturen-aturen si erbansa usur kita menghambat kita reh ndahi Tuhan. Enda si peduaken. Si peteluken, senina turang menjadi catatan man bangku arah ogen enda, emkapken anak-anak buen begiken asangken mindo. Anak-anak buen begiken asangken mindo. Begiken kai nina Jesus asangken mindo. Banci jadi bas kegeluhen enda senina turang pagi-pagi nari seh ngasa berngi, seh ka kita tunduh. Lalan kita mindo asang begiken kata Tuhan. Erpagi-pagi nari mungkin sibaca Alkitab untuk begiken kata Dibata, dua atau telu ayat nggo dung. Tapi mindo pagi-pagi nari seh berngi seh ciger, mindo lalap dahinta man Tuhan. Begiken kata Tuhan piga kali nge kita. Cuba sibandingken bas kegeluhenta sada wari enda kari. Cuba dage siuji. Mulai erpagi-pagi, oke, kita enda begiken kata Dibata, sioge kata Dibata. Kai nina Dibata sibegiken, janah sibaba ku pusuh peratenta. E maka kari mulai kari kegeluhenta. Piga kali nari nge sibegiken kata Dibata. Piga kali nari nge sibegiken kata Dibata, arah khotbah-khotbah mungkin ada, apalagi gundari melala YouTube khotbah, atau arah kita ngoge buku Alkitab, atau arah ngoge renungen-renungen si lit i bas buku-buku referensi renungen. Asangken kita mindo, cuba dage pagi-pagi nari. Lit sitik persoalan enggo kita mindo man Tuhan. Lit kita influenza enggo kita mindo man Tuhan. Teringet anakta sekolah enggo mindo kita man Tuhan. Teringet ka soal pendahinta si melala persoalan enggo ka kita mindo man Tuhan. Labo salah mindo man Tuhan, senina ras turang, tapi jadi persoalan, danak-danak, inget danak-danak, si atan ku kerajaan surga, la lan ia begiken asang mindo. Banci jadi bas kegeluhen enda, la lan kita mindo asangken begiken kata Tuhan. Kegeluhenta pagi-pagi nari ngasa berngi kari, banci jadi persentase mindo pemindon, la lan asangken kita begiken kata Tuhan arah ngoge kata Dibata, bage pe arah begiken mungkin khotbah-khotbah si peseh hamba-hamba Tuhan. Enem kuidah si peteluken, senina ras turang, danak-danak, la lan ia begiken asangken mindo. E maka senina ras turang, arah kai nina Tuhan Jesus maka man kalak si bagi enda kap kinirajan surga, man kalak si bagi danak-danak enda kap kerajaan surga, telu hal nde si menjadi catatan man bangku, banci kari ras-ras ka kita ngogesa i bas kitab Matius enda. Maka pertama ndai kulihi kepolosan. Butuh kepolosan untuk reh ndahi Tuhan. Labo kepura-puraan. Labo merasa diri hebat. Labo merasa keakuan, aku yang utama. Tapi butuh kepolosan untuk ndahi Tuhan, maka bage tema ndai si angkatken kami, bagi danak-danaklah reh ndahi Tuhan. Sebabna Tuhan Jesus sendiri man bagi kalak si danak-danak, maka kerajaan surga, atan ku kerajaan surga. Si peduaken, la ibebani persoalan-persoalan. Hati-hati. Ola erkiteken masalah kebayaken, masalah kiniseran, masalah-masalah si lit bas kegeluhen, masalah-masalah hubungenta ras keluarga, ras teman-temanta, erbansa menghambat kita reh ndahi Tuhan. Masalah aturen-aturen, hati-hati. Ola keri erti melalasa si ban aturen. Aturen te menghambat kalak si nterem reh ndahi Tuhan. Aturen e erbansa keluargata menghambat keluargata reh ndahi Tuhan. Aturen-aturen si banta menghambat kita reh ndahi Tuhan. Hati-hati kita aturen-aturen si banta. Si peteluken ndai maka anak-anak la lan ia megiken kai nina Tuhan Jesus asangken mindo. Hati-hati ula kita bas kegeluhen enda labo salah mindo man Tuhan sebagai Bapata si ni surga. Tapi hati-hati, ula kari la lan kita usur mindo bas kegeluhen enda asangken begiken kata Tuhan. Begiken kata Tuhan, banci kari sibaca dua ayat ngenca sada wari, tapi pagi-pagi nari ngasa kerben lanai terkira sekai pemindonta man Tuhan. E maka, la lanlah kita begiken Tuhan asangken mindo. Sebab kita pe sikataken usur, la pe ibelasken kami enggo tehndu Tuhan ninta, tapi usuren kita mindo, tempa-tempa kai pe la teh Tuhan. Tapi labo sibegiken kai nina Tuhan, la lan kita usur mindo asangken begiken kata Tuhan. Enda me senina turang menjadi persinget, menjadi catatan man kami, arah ogenta i bas Matius 11 ayat 13 seh 15, banci ka kari sioge-oge, maka jadi kesimpulan man kami, jadilah bagi danak-danak, maka atan ku kinirajan surga. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, ipersingeti kami pagi-pagi enda banci jadi Tuhan bas kegeluhen enda, kami la jujur, la apa adanya reh ndahi Kam, melalasa usur buni-bunin kami. Bage pe Tuhan, banci jadi i bas kegeluhen enda melalasa usur persoalan-persoalan, melalasa usur aturen-aturen si erbansa kami menghambat Kam. Bage pe Tuhan, banci jadi bas kegeluhen enda melala lan kami usur mindo, asangken begiken kataNdu. Kurang kami mbegiken kataNdu, Tuhan. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kataNdu si begi kami bas pagi-pagi wari enda, maka banci jadi persinget man kami, jadiken kami ciken ras tendang bas kami ndalani wari-wari kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, ngataken bujur kami kataNdu si begi kami. Amin. Bujur ninta man pertuanta si enggo mbagiken kata Dibata man banta i bas wari enda, makana bagi danak-danaklah kita, sebabna anak-anak e polos, la lit tuntutenna kai pe, janah buen ia megi-megi. Bagelah min kita i bas ndalani kegeluhenta, kata Dibata lah rusur sibegiken, baik arah YouTube, sebabna gundari melala kal renungen-renungen, bage pe lagu-lagu penyembahan. Bujur, sope kita masuk ku pertoton sapaat, tambahi sada diaken emeritus kakak Mama Jesaya, penditata, sendah berkat ku Padang guna ngikuti konpen wilayah gelah banci mejuah-juah seh i tujun, e kari sada tambahenna. Mari sipuji Tuhan ibabai kekelengenta Esri, bujur. Genduari endesken kami man kam diaken kami, mabaindu kita bas pertoton, tah lit denga tambahen bas kita nari. Adi la lit gelah benaken diakenta pertoton sapaat, bujur. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa. Erkite-kiteken keleng kal ateNdu nandangi kami. Enggo temanindu kami seh ku bas kami ngikuti jam doa pagi enda, Bapa. Tuhan Dibata, Kata Dibata, si enggo ipeseh pertua kami, pertua Bapa Paskal, o Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah Kata Dibata si enggo ibegiken kami, uga kami selaku anak-anak Tuhan, gelah kami ula mbue kal menuntut permohonan-permohonan kami man baNdu, tapi kurang kal si nilakoken kami kerna perbahanen-perbahanen si ngena bagi ateNdu. E maka ajarindu kami, gelah kami pe banci makeken kataNdu enda i bas kami ndalani wari-wari kami. O Tuhan Dibata, bage ka pe kerna anak-anakNdu si gundari i bas pemulihen, e maka senina turang kami, Bapa Tian Ginting, si bas wari si lewat enggo ilakoken operasi man bana, Bapa, enda pe Tuhan, tek kami man baNdu, Kam si masu-masu kerina alat-alat si gundari ipakeken dokter man bana. Tuhan Dibata, meriah kal ukurna, meriah ukur kami kerina, sebab teridah uga kuasaNdu enggo erdahin i bas perdalanen operasi enda. Tuhan Dibata, Kam si masu-masu wari ku lebe enda, gelahna turang senina kami Bapa Tian pe tetap semangat. Jenari Bapa man anakNdu, senina turang kami Nande Tian pe, ia tetap berserah man baNdu, iberekenNdu gegeh ras kesehaten man bana, Tuhan. Bage ka pe pemulihen kerna diaken kami Nande Diki, pertua kami Nande Yuni, bage pe nora kami, nora Pendeta Aber. Bapa, i bas kerina proses-proses si nidalanken anak-anakNdu enda guna pulih tuntas, Bapa, kesehatenna. Tuhan, labo lit gegeh kami, tapi man baNdu ngenca kami erpengendes, man baNdu kami ertoto, Bapa. Tek kami, perkuah ateNdu lit denga gundari man kami kerina, khususna man anak-anakNdu enda. Tuhan Dibata si njamah daging kula, Tuhan Dibata si masu-masu dokter, bage pe ntah usaha-usaha si deban, enda pe kerina endesken kami man baNdu, gelah pulih tuntas anak-anakNdu enda kerinana, Tuhan. Bage ka pe kerna piga-piga anakNdu si enggo ndekah sakit, enda pe Tuhan, la terligen mataNdu natap kempak anak-anakNdu enda kerina. Tek kami lit sura-suraNdu si mehuli man anak-anakNdu enda, Tuhan. E maka endesken kami man baNdu senina turang kami Nande Teja, Nande Ina, bage pe anak kami Deva, Devi, Oki, ntah lit ka nge si deban si la ieteh kami i bas perpulungen enda kerina, Bapa. Tapi i bas si enda, Bapa, la terligen mataNdu natap kempak anak-anakNdu enda. JamahNdu, Bapa, daging kulana. Tek kami man baNdu, janah keluarga-keluarga enda pe tek man baNdu. Maka Kam ngenca ngasup nampati, Kam ngenca ngasup mpepalem anak-anakNdu enda. Toto tetap isehken kami man baNdu, Bapa. Tuhan Dibata si nemani kegeluhen anak-anakNdu enda. Tuhan, bage pe ertoto kami kerna panitia-panitia si enggo ipilihNdu i tengah-tengah runggun enda, panitia janji iman, panitia pembangunen, panitia IMB, panitia kerja rani, panitia Natal, bage pe panitia penyusunen sejarah GBKP Runggun Tambun, panitia KKI Cirebon. Bapa, kerina panitia enda Kam si milihsa. Enggo tehndu kemampuan anakndu enda kerinana. E maka man bandu endesken kami kerina panitia enda, gelah banci idahikenna dahinna alu tutus. Kai kin si harus idalankenna i bas wari ku lebe enda, gelah ersada arih kerina ia i bas tim-tim si enggo itetapken, gelah kerina sura-sura anakndu enda seri kerina sura-surana muat si mehuli. Jenari Bapa, i bas sura-sura si mehuli enda pe Kam si mutuskensa. Tuhan Dibata, endesken kami kerina panitia enda tetap sehat mejuah-juah, simpar rejeki man bana, gelah banci ilakokenna kerinana bas program-program si enggo itetapkenna. Endesken kami man bandu kerina panitia enda, Bapa. Bage pe pendeta kami si bas wari enda berkat ku Padang guna ngikuti konven wilayah, enda pe pasu-pasundu pendeta kami i bas perdalanenna, Bapa, gelah seh ku Padang. Kerina si ikut i bas konven enda, endesken kami man bandu kerina acara, gelah banci erdalan kerina alu mehuli, gelah alu bage, Bapa, teridah maka kemajuan-kemajuan si lit i tengah-tengah gerejandu banci idalanken kami, khususna kerina man si ngikuti konven enda. Bapa, endesken kami man bandu kerna pendeta kami, Pendeta Pribadi Sembiring, ku bas tanNdu saja. O Tuhan, bage pe kerna kegiatan-kegiatan si nilakoken kami tengah minggu enda, perpulungen jabu-jabu, PA Moria, PA Mamre, enda pe Tuhan, Kam si ngerana man kami kerina, gelah reh teremna kami ngikuti kegiatan-kegiatan si nilakoken i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kerna kami bas jam doa pagi, nterem denga kal si niarapken kami, gelah kami kerina banci ikut i bas jam doa enda, Tuhan. Tapi amin pe bage, tutus kal ate kami i bas kami ndalanken doa enda, Bapa, jenari tek kami, toto kami enda pasti ibegikenNdu, janah pasti ijawabNdu. Tuhan Dibata, enda me pertoton kami man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda. Kam si masu-masu kami kerina i bas kami ndalanken aktivitas kami erbage-bage si idalanken kami, erbage-bage pendahin kami, tapi tek kami man baNdu, Kam si nemani kami bas wari enda pe, Tuhan. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, alemi kami i bas salah lepak kami, Bapa, bas kerina perbahanen pengerana kami, si la sentudu bagi peraten Tuhan. Tuhan Dibata, labo peraten kami jadi, tapi peratenNdulah si jadi. Reh kami ertoto man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage alu ersada katanta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur. Bujur. Bujur man bandu kam si enggo babai kita i bas doa pagi. Mejuah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita guna ndalani kegeluhenta. Tuhan si masu-masu. Bujur. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Bujur man banta kerina. Tuhan memberkati.